Simplemente por min. Tengo un desorden alimenticio, me lleno la panza simplemente por vicio. Mamá, qué débil soy. Me prometías ser como el primo de. Que tal, Xebra? Somos Pladur, imos de Chantada de Pontevedra. É a nosa segunda vez aquí. É a verdad que é unha maravilla, creo que xa temos máis colegas en Burela que en Pontevedra. Alí non temos moitos, aquí xa vamos tendo máis. A verdad que aquí se está de maravilla. Gracias a todos por vir, gracias por invitarnos e deixarnos participar neste 13º aniversario deste sitio tan maravilloso. En la tienda del ortopeda. Somos usuarios de ortopedias. Bai. Gracias. Tranquiliño, eh. Enfermera de noche, empeza Santi, joder. Siempre se alisa el pelo. De dúas en dúas. Vou a beber eu, así que. Oye, vigilade máis birras que non máis beba, sinvergüenza este que está aquí. Que están a tiro, eh. Como se nota a nosa influencia? Influencers. Bueno, este tema chámase Rock del Subnormal, vamos a dedicar a Cabarcos. Subnormal con cariño, ese. Porque a xente normal non nos interesa. Subnormal es más que normal. Ai. Sí, a meña de hora, a meña de hora. Gracias. Graciñas. A ver, non me fixo moita gracia, eh. Esa lúa! Pero, para. Queimando calorías. Queimando calorías. Queimando calorías. Oveja y cabra. Al final es de derecha, Santiago. Ahora con el órgano ya aparece. Bueno, vamos a tocar un tema que fala do emerxente mundo do fitness, que tamén é un revival do mundo do fitness dos anos 80 con Jane Fonda e Ivana Sarri. Chámase Fisioculturismo. 10 flexiones cada un. Vai. A Marcos, empezas ti. Dúas sentadillas e pouco máis. Dos burpees. Eh? Dúas sentadillas e pouco máis. Ni de coña, eh. Vámonos, dúas. Vida. Joder. Teño tres. Vou facer un tema de amor. En el punk tamén amor. Graciñas. Graciñas. Tamén temos corazón, non o pareza, temos corazón. Como outros. Grandes pintores. Pouco de country. Martiñas. A canción Arti. Gracias. Somos estudiantes de Bellas Artes. Nueva Ola. Canción para las bandas de Madrid. Yo sí, da igual. Graciñas de corazón. Gracias outra vez. Placer estar aquí. Gracias, Bernardo, a Tapia, a todos vós por vir. E a Tapia por deixarnos unha cama para dormir. Pa dormir, di. Pa intentar dormir. E pa o normal que está aquí en primeira fila. Un aplauso pa o normal, por favor. Por favor, dando todo sempre. Vamos a tocar un tema a pé de falar do que estábamos de aquí. Vamos a tocar un tema que fala dunha temática moi comprometida, que é fumar porros. Dende Pladur recomendamos que non fumedes porros. Son droga puente. Son droga puente. Droga puente. Droga puente. Droga puente. A Ponte de Rande. Puente Rande. Este tema chámase La grifa del califa. Grifita buena. No me gusta volar, ni el traje de jazz, un hula hoop bailar, ante el Majaranash. La cachimba está solo para decorar, si algo. Bueno, este tema chámase Baja por diversión. Le dedicamos a un gran amigo de Chantada, Billy, que nos inspirou esta gran frase. É o que tedes que facer mañán si tedes que traballar, ou o luns. Xa sabedes o que tedes que facer. Bueno, este tema está incluído no noso primeiro LP que temos á venta aí, publicado por un montón de sellos galegos. O noso primeiro disco que se chama Toneladas de Diversión. Por se alguén se anima a mercalo, aí está. Gracias. Madero e DJ. En todos os pueblos nos din que hai un madero e DJ, non sei que pasa. Todos os policías se dedican a pinchar pachanga ou que pasa. Aquí no, no? No, vale. En Pontevedra sí, un cabrón. Madero. Gracias. Maravilla. Bueno, imos marchando. Bueno, no, quedan catro. Mentira. Mentira. Quen quere tocar o Fermín? Rafa. Vente. Vai. Un aplauso para o mestre do Ceremín, o mestre Mutenroy do Ceremín. Un aplauso para Rafa, gracias, tío. Un momento maravilloso para a posteridade. Bueno, isto está rematando. Gracias outra vez. Quédanos aí un par delas na recámara e bueno. Estamos sudando xa, non temos Ahora máis. vades ao combo dominicano e xa bailades alí, hombre. Logo vamos a bailar a orquesta. Bueno, este tema Un pouco de reggaetón. Este tema chámase Estudiante de Bellas Artes. Malditos hippies. Ai. máis por aquí, eh? Hippies, Seguro que hai joder, algún hippie poñédevos máis a por aquí. traballar. Aquí hai un. Malditos vagos. Por alí hai outro. A ver, la tabla del 2. Esta canción chámase Torreznos ou non sei como se di, chaman aquí os torreznos, eh? Chantada son os roxóns. Vale, aquí tamén, vale, pois roxóns. É a miña merenda favorita, vale? Lo siento por os veganos. Chufádelle o jack aí, o chaval este. Aí, oh, oh. No afinador, no blanco. Aí, aí. Aí, no, que no decaiga, non pasa nada. Pam, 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 pam. Graciñas, gracias, gracias de corazón. Placer. Gracias. Matagatos. Ay. Bueno, ahora sí, marchamos. Gracias, Marchamos, Bernardo. graciñas, gracias a todos todos por vir. Gracias a Rafa por acompañarnos. Gracias a Tapia. Gracias a Cabarcos por estar en primeira fila, sempre. Logo pinchas, eh? Logo Logo pincha pincha. Mónica, que lle axudou a enchufar os platos. Bueno, este tema chámase Doctor Matagatos. Ata outra. Graciñas. Graciñas de corazón. Maravilla. Non nos queda máis por dar, solo as gracias. Graciñas. Voy a repetir, eh. Podes repetir, eh. Podes repetir as cancións, todas. Bueno, solo temos unha máis, temos unha versión. Podemos rematar con esa se queredes unha máis. Botamos unha aí. Podes repetir o concerto tamén. Pero sube Tapia a cantala, veña. Entón damos cacho, sei que me ofreciche antes. Vale. Doucho, eh. Tapia, sube a cantala con nós, veña. Bernardo, poñe o micro de Rafa aí a... ¿Dónde está Bernardo? De Rafa. Rafa, ga. Ta ta tara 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 tarara, ta ta tara tara ta ta tarara. Ei, ei, bueno, hai un micrófono aquí. Vamos a tocar autosuficiencia parálisis permanente. O que a sepa, Tapia sábela. Sábela. Claro que sabe. Bueno, este micro queda por aquí. A ver, malditos A punkis. ver. Ah, Venga, va. Veña, va. Veña. Chao, chao. Un placer, graciñas. Bernardo, pon música. Bernardo, queremos, cabrón. Queremos vos. Larga vida ao Xeura. Ahora queremos a todo o mundo. Al trinón. A todo o mundo queremos ahora.